Pooriisi yahika aha mwanya ogu kandi na bwanyima aba bodaboda bahikaho nibo bakihamya ku omuntu nibamumanya abaire nakora nabo. Bakamureeba orw'okubanza Mande shaaha nka ibiri n'ekicweka gw'eki gw'ekiro omu ihanga. Abasenka bamuranzyaho kandi bakaranga nk'ekisiri, mbwenu bakaranga nk'ekisiri ky'ebicu ningira nk'omu. Omubiri gw'ogw'omushaija gwashanga gwine obuhuta aha mutwe kandi pikipiki ye yabaire navuga ey'ekika kya UEA 026D etwirwe kandi abaire yamara esande 3 zonka arikugivuga. 26 bakaitira omuntu aha omu kacweka aka. Mbwenu hati ebiro 6 haafa ondiijo. Nyowe ningira ngu ekikureeta ekyo abaana batakukora. Ekizibu ahu kiri aha bikorwa ebi kukanya. Namba 1, police security. Noruga aho otwire omuntu okimwisya aha poliisi, hagurukayo abantu bamwemerera, agaruka omu kyaro, then atandika kukora ebibi, hati abatandika kwetomboita. Abeebembezi omu gomborora ya Rugarama bayoreka okukwatwaho ahabw'obwisi obukweyongyera omu baana ba bodaboda. Mbwenu kwiha COVID ezamu, embeera ezi yareeseremu obworo bukareeta ekizibu. Abantu tibaine by'okukora yaaba, I don't know. Kwonka ekya security ky'embwenu omu Rugarama turi kubi. Akugira ati nyine shilingi 1000, yakugira ati mpitsya yaba Bugongi, yaba Kitagata, tokuza kubanza kureeba obwire bwagyenzire. Obwengye bwona buza aha sente. Mbwenu nyowe ninteekateeka ngu omuntu kwenda kudefendinga amagara gaitu, tubanze tupume obwire. Omubiri gwa Derrick gwatwara aha irwariro rya Kabwe Health Center 4 kucheberwa. Gashakwa Michael atwakiire.